Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selam aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künümizni, künümizde yapacaq namazlarımıznı, ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin inşallah. Bugünki em vaazımıznıñ, em hutbemizniñ mevzusı yaşlarımız olacaq. Yaşlarımız eñ büyük baylığımızdır degen serleva tübünde bir qaç söz aytmağa tırışacaqmız inşallah. Elbette, bu bellidir, bir çoq ileri adamlar, büyük adamlar, mütefekkirler, tüşüngen insanlar, alimler aytqanlar, musulman olsun ya da olmasın, er kes bunı añlay, er bir toplumnıñ, bir halqnıñ, bir ümmetniñ, şu cümleden Qırımdaki musulmanlarnıñ ya da qırımtatar halqınıñ kelecegi yaşlarğa bağlıdır. Yaşlar nasıl olsa, öz dinini, tilini, urf-adetini nasıl menimsese, ona köre de bular devam etecektir. Ve buna köre de bütün liderler, şu cümleden peyğamberler, eñ evvelâ dinni yayğanda yaşlarnen hususan çalışmağa böyle ğayret etken ediler. Şu cümleden Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de böyle. Peyğamberimiz em ufaq balalarnen, em genç olğan endi yigit yaşına kelgen kişilernen de bayağı çalıştı, olarğa añlattı, olarnı terbiye etti, ocalar olaraq yolladı etraftaki yerlerge, olar İslâm dinini ögretsinler dep. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir revolütsiya yapqan edi, inqilâp yapqan edi, büs-bütün deñiştirgen edi cemiyetni ve onıñ Terbiye etken şu yaşlar, Peyğamberimiz vefat etkenden soñ, üyken nesiller vefat etkenden soñ, olar dört bir tarafqa, dünyanıñ dört bir tarafına İslâm dini yayğan ediler ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ işini devam etken ediler. İşte, elbette, Yüce Rabbimiz öyle yarattı ki, insannıñ fıtratı böyle, İmtihan dünyasında yaşaymız, amma nasıl kele insan bu dünyağa, ana qarnından, qursağından, rahminden çıqıp, yavaş-yavaş ösmege başlay, daa da tez böyle şekillene, daa soñra pişkinleşe, mükellef ola, tekmil aqları yerine ketirilecek bir musulman ola, ondan soñra daa da büyük yaşlarğa kele, daa soñra qartayıp başlay ve şu dünyadan Hususan, çoqusı insanlar artıq qartlıq basqandan soñ endi bu dünyadan da keteler. Amma bu belli degil, elbet, eñ yaş insanlar bile bu dünyadan ketmesi mümkün. İnsannıñ asıl mına böyle ayatı boyunca deñişmesi tabiiy bir aldır ve Quran-ı Kerimde de bu böylece de ifade etilgen, elbet. Ve böyle olğanı içün insanlar Bu faniy dünyada çoq yaşamaylar ve ona köre de öz işlerini, öz ideyalarını, öz fikirlerini, öz davalarını, er bir şeyni, öz adını bile öz evlâtlarınen devam ettireler. Evlâtlar, balalar, torunlarnen devam ettireler, elbet. Ve buna köre de Er bir insan, yani tarih boyunca milletler, toplulıqlar özlerini ayaqta saqlamaq içün balalarnıñ doğmasını, olarnıñ ösmesini, çoqlaşmasını, güzel terbiye almasına büyük diqqat ayırğan ediler. Ve şu cümleden Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemni terbiye etmekten ğayrı da musulmanlarnıñ çoq olmasını, böyle olacağını işaretlep bile ve bunı istep ayta edi ki, Bizim ümmetimiz, Peyğamberimizniñ ümmeti eñ qalabalıq, eñ çoq bir ümmet olacaq başqa peyğamberlerniñ ümmetlerine baqqanda. Ve ona köre Peyğamberimiz dey ki, men siznen, siziñ sayeñiznen ğururlanacam degen edi. Ona köre de musulmanlar çoqlaşmaq kerekler ve daa ziyade olmaq kerekler. Ve zaten Evlenmek, bu Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ sünneti ve dinimizniñ mıtlaq yapılmaq kerek olğan bir şey olaraq ifade etile. Yani musulmannıñ tekmil yaşaması içün onıñ evlenmesi kerek. Bala saibi olmaq kerek. Eki musulman cannıñ, qadın ve er kişiniñ bir-birini bulması kerek, elbet. İşte, yañı nesiller kele, adımıznı devam ettire, bizge Yahşı olarnı yetiştirsek, terbiye etsek, bizge hayırlı dualar yapalar ve bizler içün sadaqa-i cariye olalar. Devam etken bir sadaqa, yani Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bilemiz ki, onıñ meşhur bir hadis-i şerifi bar. Müslimde keçken. Bir hadiste Ebu Hureyra rivayet etkenine köre, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, İzâ mâtel insan, bir insan, yani bir musulman vefat etkende, inqata'a anhu amaluh, onıñ bütün amelleri kesile, artıq hayırlı işler yapıp olamay insan. Özü hayırlı işler yapıp olamay. İllâ min selâsin, ancaq üç yapqan işi devam ete, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. İllâ min sadaqatin cariye, yani devam, işi devam etken, faydası devam etken sadaqa, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Meselâ, misal olaraq camiler mında ketirile, ancaq cami degil, insannıñ hayrına olğan er bir şey, Meselâ, bir meyvalıq ekilse, ya da bir köpür yapılsa, ya da cami qurulsa, ya da başqa bir mesele, bir çeşme açılsa, insanlarğa suv ketirilse, ne qadar insanlar bundan faydalansalar, o qadar da insanğa savabı kelecek, o vefat etken olsa bile. Çünki faydası devam ete o yapqan işiniñ. Ev ilmin yuntafa'u bih, ya da özünden soñra bir ilim qaldırsa, talebeler oqutsa ya da bir kitap yazsa ve insanlar onıñ aytqanlarından, onıñ yazğanlarından faydalansalar, ne qadar faydalansalar, o qadar savabı kelecek bu insanğa. Ev veledin salihin yed'u leh, ya da özünden soñra bir kişi, bir insan salih bir evlât qaldırsa, hayırlı bir bala qaldırsa da, o bala oña dua etse, Oña dua etse, onıñ savabı bu insanğa kelecektir, elbet. Aslında baqılacaq olsa, biz köremiz ki, eger bir insan hayırlı, faydalı bir şeyniñ özünden, ölüminden soñra devam etmesini teminlese, bir şey yapa da, ondan soñra onıñ faydası devam ete olsa, demek ondan savabı kele. Bu da nasıl ola bile? Ya ilimnen bir kimsege bir şey ögrete, ya bir şeyler qurıp ya da yapıp insanlarnıñ faydasına Böyle çoq yıllar devam etecek bir şey yapa, ya da hayırlı evlâtlar östüre ki, olar hayırlı işler becereler. Ne vaqıt ki, evlâtlarımız, balalarımız biz ögretkenimiz hayırlı işlerni yapsalar, o qadar da bizge savap kelecek. Ve bizge dua etseler de bizge savap kelecek, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. İşte oña köre de evlât aslında em büyük bir nimettir, bizni sevindirgen bir şeydir, amma büyük de bir nimettir ve büyük bir imtiandır, elbet. Ve bu başqa bir meselege de toqunmağa istegen edim men, sayğılı cemaat. İşte, soñ vaqıtlarda böyle darqalğan bir meseledir bu, musulman halqlarda da peyda olğan bir şeydir bu, bu da daa doğmağan balalarnı öldürmek, yani olarnı aldırtmaq balalarnı. Yani, meselâ, bir qadın ya da bir qız hamile qala, endi biz toqunmaymız, Doğru yolnenmi oldı, yañlış yolnenmi oldı, nasıl bir şekilde bir qadın ya da bir er kişi, o qadınıñ yanında olğan bir kimse qurtulmağa isteyler o baladan, daa doğmağan baladan. Sanki bir şey yoq dep tüşüneler, amma aslında daa doğmağan balada da artıq can bardır. Biz bilemiz, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadisi üzre dörtünci ayda üfürile can bir balağa. Amma bundan da ğayrı artıq Bir şey oldumı, yani er kişiden kelgen o suv, menisi, qadınnıñ yımırtasına toqundımı, artıq anda canlanğan bir kelecek bala bar. Ve onı yoq etmek de dinimizge köre yasaqtır, çünki Allah yaratqan bir şeydir bu. Allah yaratqan bir şeyni ya da bir cannı, bir cannı, bir canlını öldürmege aqqımız yoqtır, bu büyük bir günahtır. Potentsial kelecekte ösecek, belki büyük bir insan olacaq, hayırlı evlât olacaq bir kimseni yoq etmek dinimizge köre büyükten büyük bir günahtır. Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz bunıñ aqqında buyura, An'am suresiniñ 151 ayeti kerimesinde böyle buyurıla, Estaizu billah, Ve lâ teqtulû evlâdekum, Öz balalarıñıznı öldürmeñiz, dey. Allahu Teala Quran-ı Kerimde, Min imlâq, fuqare olurım, olurmız degen qorqunen, nasıl baqacam men, çaremiz yoq ve saire, aldırayıq balanı degen fikirnen, balanı, cannı öldürmeñiz, evlâtlarıñıznı öldürmeñiz, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Nahnu narzuqukum ve iyyakum, Biz sizge de, olarğa da rızıqlarnı yollarmız, dey. Bala öz rızığınen kele. Ona köre de, eger bir kimseniñ qorantasında bala doğğan olsa, bir qaç bala doğğan olsa, olar episi öz rızığınen kele, öz aşaytınen kele. Öz Allahu Taalânıñ bergen nimetinen, bereketinen kele ve oña köre de ondan qorqmağa adet, acet yoqtır, çünki Allahu Taalâ açıq-aydın bunıñ aqqında ayta. Ve devamında, ayetniñ devamında böyle bir sözler keçe, Yüce Rabbimiz dey ki, Ve lâ teqtulun nefselleti harramallah. Allah öldürilmesi haram etken bir cannı öldürmeñiz, dey Allahu Teala. Yani bir cannı öldürmek, yoq etmek, bu haramdır, yasaqtır ve ona köre de böyle yapmamaq kerekmiz. Bunıñ, elbette, büyük bir cezası bardır. Çünki biz bilemiz, Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre, eger bir insan başqa bir insannı sebepsiz yerge, sebepsiz bir şey olmadan, Ya da özü tüşüne ki, sebebi bar, ana dinimizge köre iç bir sebebi yoqtır onıñ. Başqa bir kimseni öldürse, sanki bütün dünyadaki insanlarnı öldürgeni kibi o qadar günah qazana. Ve eger bir insan başqa bir insannı qurtarsa, sanki bütün dünyadaki insanlarnı qurtarğan dayın olur. Ve oña köre de, elbet, Sanki bütün dünyada insanlarnı öldürgenimiz kibi öyle günahqa kirmemek kerek. Bazı, yani eski vaqıtlarda, meselâ, daa da evel, belki şimdi de böyle şeyler olıp keçe, bardır elbet, bizim halqtan olğan, e, musulman olğan kişiler, qadınlar, olarnıñ er kişileri, a, o daa adam degil, o, işte, daa şimdi bir şeyler anda olıp başladı, daa canı yoqtır dep onı tüşüreyik, deyler. Onıñ o qadar çoq günahı olmaz deyler, amma onıñ günahı büyüktir, sayğılı cemaat-ı müslimin, biz bu ayet-i kerimeden bunı añlaymız. Ve bundan da ğayrı, çeşit mezheplerge köre diyet ödenmesi kerek, berilmesi kerek, eger bu canğa qast etilgen olsa, bir ananıñ qursağındaki balağa zarar ketirilse, bilip ya da bilmeyip, onıñ diyeti berilmek kerek. Diyeti degeni de belli bir miqdar tazminat ödelmek kerek, bedel berilmek kerek, bir para, bir şey berilmek kerek, bir ceza olaraq, bu dünyadaki ceza, cezası olaraq. Ve Hanafi mezhebine köre de bu, eger bir kimse bir başqa bir adamnı öldürse, onıñ diyeti 50 dinar. 50 dinar degeni, yaqlaşıq 200 gramm altın, 200 gramm altın qadarını tölemek kerek. Ve bundan da ğayrı başqa cezası bar. Yani qadı belki onıñ başqa cezasını berer ve o bir dünyada da Allahtan cezasını körecektir elbet. Ve ona köre de kim olsa olsun, anası bile bunı ödemek kerek. Kim bunı yapacaq olsa, yani doğacaq balanıñ anası bile öz balasına qıysa, bunı ödemek kerektir. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, bir dünyanı yoq etmek kibidir bir insannı, şu cümleden ananıñ qarnındaki olğan bebeçikni yoq etmektir. Bu pek büyük günahtır ve bundan vazgeçmek kerek. Ancaq bir dane özür bar ki, eger ananıñ canına, yani zarar kelecek olsa, anası da ölecek olsa, o vaqıt saylanır, anasımı qalacaq ya da babasımı qalacaq. İşte, Sayğılı cemaat-ı müslimin, evlâtlarımız bu dünyağa kelmeli ve yaşamalıdır ve olarnıñ terbiyesini eñ güzel şekilde bermek kerekmiz. Eger bunı yapsaq, eger olarnıñ içlerine bir ateş yaqsaq, men musulmanım degen, musulmanlar içün bir şey yapmaq keregim degen bir ateşi olsa ve eñ üstünde de Allah içün yapacaq işlerini olsa, hayırlı bir evlât olsa, bunıñ saabı büyükten büyüktir, aytqanımız kibi. Biz deymiz ki, yaş insanlarda o potentsial ateş daa ziyade ola ve oña köre de eger yahşı terbiye etilgen olsalar, yahşı terbiye berilgen olsa yaşlarğa, olar dünyanı çevirmesi mümkün öz yerinden. Ve bunıñ misalini biz ketiremiz, meselâ, Gasprinskiy devrinde, Gasprinskiy, onıñ safdaşları Terciman gazetasını çıqarğanlarında, Olar yañı bir nesilni terbiye etmege tırışqanlar, öz milleti içün, musulmanlar içün bir şeyler yapacaq bir kimselerni. Ve öyle nesiller de yetişti. Noman Çelebicihan, Cafer Seydamet, başqaları, olarnıñ safdaşları yetiştiler, güzel tasil aldılar, Qırımğa kelip, halqı içün çoq-çoq areket yapqanlar. Ve tarih öyle aylandı ki, olarnıñ bazıları, işte, ya da çoqusı böyle aytayıq, Kommunistlerniñ ğazabına oğradı, Noman Çelebicihan, meselâ, bilgenimiz kibi, qurşunğa tizildi ve saire, amma olar yaş olğanlarına baqmadan, daa Türkiyede oquğanlarında bir cemiyet qurıp çoq işler becerip başlağanlar öz halqı içün. Ve şimdi biz de buna tırışmaq kerekmiz. Bunıñ içün güzel terbiye bermek kerekmiz balalarımızğa. Daa doğrusı, öz vazifelerimizni yerine ketirmek kerekmiz, başqa söznen aytacaq olsaq. Çünki bir qorantada bala doğğanda, o büyük nimetnen beraber, bizge bereket ketirmeknen beraber, em de bizim vazifemiz peyda ola, biz balalarımızğa bir şeylerni bermek kerekmiz. Ve Peyğamberimiz öz hadislerinde buyura ki, meşhur bir hadis-i şerifinde, biz balalarımızğa üç dane vazife yerine ketirmek kerekmiz. Birincisi, balağa güzel ad bermek, manası güzel olğan, ses, sesleri güzel olğan bir ad bermek, balağa güzel terbiye bermek, ekincisi, ve üçüncisi, balanı, balanı evlendirmek, yani onı öz ayağına qoymaq ve öz qorantasını qurma, qurması içün oña yardımcı olmaq. Ve bunıñ içün de, mesele, onı oqutmaq, zenaat bermek, nasıl yaşamaq kerek olğanını añlatmaq, yaşayışnıñ neden ibaret olğanını añlatmaq ve saire. Amma, amma oqumaqtan ziyade eñ müimi bu terbiyedir. Terbiye ne demek? İslâm dini boyunca yaşamasını ögretmege tırışmaq kerektir. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanı üzre, iç bir baba balasına güzel terbiyeden daa yahşı bir miras, daa güzel bir hayırlı miras qaldıramağan, dedi. Ona köre de, Bir şey qaldıracaq olsaq, elbet, çoq şeyler qaldırmağa tırışamız, para, mal, mülk, maşina, ev ve saire, amma eñ yahşı ediyemiz güzel terbiyedir balalarımız içün. Ve bu pek pek müimdir ve bizim mesüliyetimizdir. Zaten, bilemiz ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Abdullah ibn Ümerden rivayet etilgen bir hadis-i şerifte buyurğan edi ki, Er biriñiz çobansıñız. Çobansıñız ve er biriñiz qoluñız tübünde olğanıñızdan mesülsiñiz, cevap bereceksiñiz. Çobansıñız degende, yani reissiñiz dey. Qoluñız tübünde kim olsa, olardan cevap bereceksiñiz dey. Ve er kişi öz qorantasından ve apayından cevap berecek. Apay kişi balalarından ve aqayı evge ketirgenlerinden cevap berecek. İşte, oña köre ana-baba baba balalarından cevap berecegi içün, mesül olğanı içün terbiyesini eñ güzel şekilde yapmaq kerekmiz. Terbiye degende er taraftan terbiye etmek manasına da añlamaq mümkün. Yani em beden tarafından musulmannıñ küçlü olması kerek, biz bilemiz, em de maneviy taraftan Musulman küçlü olmaq kerek. Bedeniñ küçlü olması içün balağa, balanı, meselâ, sportqa mümkün bermege. Bir de bir sport çeşitinen oğraşsın ve küçlü olsun. Amma biz bilemiz, elbet, sağlam vucutta, sağlam bedende sağlam ruh deyler, hastalıqlar da az ola ve insan özüne işançlı ola ve yaşayışta daa da güzel böyle yaşay, eger bir de bir sport üstünden oğraşqan olsa, bu oña çoq şeyler qazandıra. Amma bu sportnen oğraşqanda da özüne zarar berecek qadar degil. Yani bazıları professional ringlerde anda-mında iştirak eteler, bir-birini uralar, travmalar alalar ve saire. Böyle olmamaq kerek, çünki dinimizge köre bir de bir kimseni köteklemek ya da yüzüne urmaq Peyğamberimizniñ hadislerine köre olmay. Ve oña köre sportnen de oğraşılacaq olsa, sağlıq içün, Özümizni qorçalamaq içün, başqasına zarar ketirmek içün türlü turnirlerde iştirak etmek içün ve böylece para qazanmaq içün degil, elbet. Peyğamberimizniñ eki-üç hadisini aytayım bu meselede. Müslimde keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle aytqan edi, Quvetli mümin, quvetli musulman Allah qatında zayıf müminden daa hayırlıdır. Ve daa sevimlidir. Quvetli kimse em beden, em ruh tarafından daa sevimlidir, dey Peyğamberimiz. Bunen beraber er ekisinde de hayır bar, dey Peyğamberimiz. Er bir musulmanda hayır bar, amma küçlü musulman daa da derecesi yüksek, dey. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Atqa minmege ve oq atmağa ögretiñiz, dey. Balalarıñızğa, gençleriñizge at üstüne minip yürmege, atnı çaptırmağa ve oq atmağa ögretiñiz, dey. Başqa bir hadis-i şerifte, Beyhakige keçken bir hadis-i şerifte, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyura, Balanıñ babası üstündeki aqqı oña, yani balasına yazı yazmaqnı ögretmek, yaldamaqnı ögretmek ve oq atmaqnı ögretmek, dedi. Yani, bir musulman, demek ki, özüni qorçalaması ve başqalarnı qorçalaması kerek. Hususan bunı er kişiler içün biz aytamız, elbet. Özüni, qorantasını ya etraftaki insanlarnı qorçalamağa qadir olması kerek. Ve oña köre de, elbet, beden terbiyesi müimdir. Bunen beraber maneviy terbiye olmaq kerek, o da ne? İmannı terbiye etmek, amelni terbiye etmek ve ahlâqnı terbiye etmek, dep, böylece, inşallah, vaazımıznı bitirirmiz. İmannı terbiye etmek, yani Allahqa inanmaq kerek. Şirk qoşmamaq kerek evlâtlarımız, balalarımız. Amelni terbiye etmek demek ki, farzlarnı yerine ketirmek kerek, cuma namazlarğa kelmek kerek er kişiler, haramnı, elâlnı közetmek kerek ve mümkün olğanı qadar Peyğamberimizniñ sünneti olğan şeylerni de yapmağa tırışmaq kerek. Ve ahlâqnı degenimizde de Peyğamberimizniñ köstergen qaidelerine köre ahlâq, edep, terbiye olmaq kerektir elbet. Yüce Rabbimiz er birimizge evlâtlarımıznı eñ güzel şekilde terbiye etmege ve olarnıñ halqımıznıñ, ümmetimizniñ, cümle musulmanlarnıñ kelecegi olğanını bileyik. Biz kelecegimiz nasıl olacağını bilmege istesek, balalarımızğa baqmaq kerekmiz. Balalarımız dinni bilseler, demek ki, dinni kütecekler kelecekte. Balalarımız tilini bilseler, demek kelecekte öz tillerinde laf etecek, laf etilecek, qırımtatar tilinde. Urf-adetini bilseler, demek ki, urf-adetini kelecek, kelecekte kütecekler. Eger öyle olmasa, bunıñ ağır olacaq böyle bir şeyler. Yani Pek böyle ağır-ağır insanlar keleler böyle öz ayatlarını deñiştirmege. Ve bunıñ mesülü, cevapkârı da biz olacaqmız. Yüce Rabbimiz bizni bundan qorçalasın. Yüce Rabbimiz er daim İslâmnıñ doğru yolunda olmağa nasip eylesin. Amin.